Val de Venesia. Varda che corna el toro. 9 metri de merda. Varda, schei butai via, varda che roba. Io chiesa di Venezia, la più bella in assoluto. Prossima fermata, San Zaccaria. San Marco vista dal vaporetto, praticamente a gratis il vaporetto. Sarà dal 90, 91 che no go l'abonamento, la carta Venesia. Prossima fermata, San Zaccaria. Ancora. Eco el vortice. Eco le merde.